السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نتناول الدرس ديال الكالكول تريغونومتريك، وغادي نحاول نبرهن على كاع لي فورمول ديال هذا الدرس انطلاقا فقط من هاد الفورمول هادي. كوس ديال ا موان بي ايكال كوس دو ا فوا كوس دو بي بلس سين دو ا فوا سين دو بي. نعقلو عليها كومسا كوس كوس زائد سين سين. دابا غادي نشوفو لا فورمول ديال كوس ا بلس بي، غادي نلقاوها باستعمال هاد لا فورمول. كوس ديال ا بلس بي ايكال كوس ديال ا موان بي ايكال، ودابا غادي نستعملو هاد لا فورمول كوس دو ا فوا كوس دو موان بي بلس سين دو A fois sin de moins B égale cos de A. Cos de moins B ou cos de B. Il y en a la fonction cosinus est pair plus sin A fois sin de moins B. Sin de moins B ou moins sin B. Il y en a la fonction sinus est impair. Sinus de A fois sinus de B. وبهذا تكون لقينا لا فورمول ديال كوس دو A بلس B هي كوس دو A فوا كوس دو B موان سينوس دو A فوا سينوس دو B. هنا كانت عندنا بلس، هنا ولات موان. دابا غادي نحاولو نلقاو لا فورمول ديال سين A بلس B انطلاقا كما قلنا من هاد لا فورمول كوس A موان B كوس A فوا كوس B بلس سين A فوا سين B. هنا عندنا السينوس ديال A بلس B، بغينا نردوها الكوس ديال شي حاجة، هنا غنستعملو هاد لا فورمول سينوس دو X إيكال كوس دو P سور دو موان X. هادي يمكن لينا نجبدوها غير من سيركل تريغونومتريك. لاحظ معايا جيدا، إلا اعتبرت هاد لونغل إيميزور ديالها هو X، حتى هنا إيميزور ديال هاد لونغل هو X، لو ميم X. سينوس ديال هاد لونغل هو هذا، هو سينوس دو X. هاد لونغل إلا لاحظتي مزيان إيميزور ديالها هو بي سور دو موان X. بي سور دو موان X. إذن هاد لونغل ميزور ديالها هو إيميزور ديالها هو بي سور دو موان X. الكوس ديال هاد لونغل هو هذا كوس ديال بي سور دو موان إكس كما تتلاحظوا أيضا أن هاد لا ديستونس تتساوي هاد لا ديستونس، هاد لا ديستونس تتساوي هاد لا ديستونس. دونك سينوس دو إكس إيكال كوس ديال بي سور دو موان إكس. يمكن لنا أيضا نلاحظوا أن الكوس دو إكس هو سينوس ديال إكس ديال عفوا بي سور دو موان إكس. هنا الكوس دو إكس كوس ديال هاد لونغل كما تتلاحظ، السينوس ديال بي سور دو موان إكس هو هذا سينوس بي سور دو موان إكس. وكما تتلاحظوا هاد لا ديستونس تتساوي هاد لا ديستونس، إذا غنستنتجو أن الكوس دو إكس إيكال سينوس دو بي سور دو موان إكس. دابا نرجعو لوبجيكتيف ديالنا واللي هو نلقاو لا فورمول ديال سينوس أ بلس بي. غادي نستعملو هاد لا فورمول اللي وريتكم كيفاش يمكن ليكم تجبدوها من السيركل تريغونومتريك. سينوس أ بلس بي إيكال كوس بي سور دو موان A plus B égale cos ديال P sur 2 moins A moins B.
دابا غادي نستعمل لا فورمول ديال cos A moins B. Donc بحال اللي عندي cos de x moins y. Le cos de x fois le cos de y plus sin x fois sin y. Cos de pi sur 2 moins a fois le cos de b plus sinus de pi sur 2 moins a fois sinus de b. وكما شفنا أن الكوس ديال pi sur 2 moins x هو sinus de x والsinus ديال pi sur 2 moins x égale cos de x. هنا أنا الكوس de pi sur 2 moins a égale هي sinus de a fois le cos de b plus هنا sinus ديال pi sur 2 moins a غتولي هي الكوس de a fois sin b. وبالتالي sinus de a plus b égale sinus de a fois le cos de b plus cos de a fois sinus de b. دابا غادي نحاولوا نلقاو لا فورمول ديال sinus de a moins b انطلاقا من هاد لا فورمول اللي عاد بيناها. Sinus de a plus b égale sinus de a plus moins b égale غادي نستعملو هاد لا فورمول sinus de a fois le cos de moins b plus cos de a fois sinus de moins b égale sinus de a cos de moins b هو الكوس de b. هنا عندنا sinus de moins b إذا هاد الموا غادي تخرج moins cos a fois sinus de b. إذا حنا لقينا لا فورمول ديال sinus de a moins b. Sinus de a moins b égale sinus de a fois le cos de b moins le cos de a fois sin b. دابا غادي نشوفو لا فورمول ديال tangent de a moins b. غادي نلقاوها باستعمال هاد لي دو فورمول. أول حاجة باش هاد الكتابة يكون عندها معنى خص a moins b يكون différent de pi sur 2 plus k pi avec k appartient à z. Tangent de a moins b égale sinus de a moins b sur cos de a moins b égale sinus de a moins b هي sinus de a fois le cos de b moins le cos de a fois sin b. Le cos de a moins b, le cos de a fois le cos de b plus sinus de a fois sinus de b égale غادي نقسم في البسط والمقام على الكوس دو a fois le cos de b sinus de a fois le cos de b moins le cos de a fois sin b sur cos de a fois le cos de b sur cos de a fois le cos de b plus sinus de a fois sinus de b sur le cos de a fois le cos de b. هنا قسمت على الكوس دو a fois le cos de b. إذا خصني نزيد لا كونديسيون هنا الكوس دو a est différent de 0 le cos de b est différent de 0 يعني أن a خصها تكون différent de pi sur 2 plus k pi و b حتى هي خصها تكون différent de pi sur 2 plus k pi égale sinus de a fois le cos de b على الكوس de a fois le cos de b غادي نختزلو cos de b مع الكوس de b غتبقى لينا sinus de a sur le cos de a moins cos de a fois sin de b على الكوس de a fois le cos de b غنختزلو الكوس de a مع الكوس de a غتبقى لينا sinus b sur le cos de b.
هنا le cos de A fois le cos de B. Elle a le cos de A fois le cos de B, il y a 1. Plus sinus de A fois sinus de B sur le cos de A fois le cos de B. Il y a sinus de A sur le cos de A fois sinus de B sur le cos de B. غادي نكمل هنا. Sinus de A على الكوسينوس de A هي tangente de A. Moins sinus de B sur cos de B هي tangente de B. Sur 1 plus sinus de A على الكوسينوس de A هي tangente de A. Fois sinus de B على الكوس de B هي tangente de B. وبالتالي tangente de A moins B égale tangente de A moins tangente de B sur 1 plus tangente de A fois tangente de B. طبعا ما ننساوش هاد لي 3 conditions. دابا غادي نشوفو لا فورمول ديال tangente de A plus B. غادي نلقاوها انطلاقا من هاد لا فورمول. Tangente de A plus B égale tangente de A moins B. Égale, d'abord غادي نطبقو هاد لا فورمول. Tangente de A moins tangente de moins B sur 1 plus tangente de A fois tangente de moins B. La fonction tangente est une fonction impaire. Tangente de A moins tangente de moins B, tangente de moins B ou moins tangente de B. Le moins avec le moins qui est là, il est plus tangente de B. Sur 1, tangente de moins B, qui m'a connu moins tangente de B, tangente est une fonction impaire. Donc le moins va dire rouge. Tous les 1 tangente de A fois tangente de B. Bien sûr, les conditions A plus B sont différentes. Pi sur 2 plus kpi. A différent de pi sur 2 plus kpi. Ou B, c'est différent de pi sur 2 plus kpi. Là, on a les 3 conditions. Là, on a les 3 conditions. Alors, tangente de A plus B égale tangente de A plus tangente de B sur 1 moins tangente de A fois tangente de B. D'abord, je vois un exercice. Question numéro 1. Montrez que quel que soit x appartient à R. Cos de x plus 2p sur 3 plus cos de x plus 4p sur 3 égale 0. Soit x appartient à R. On a cos de x plus cos de x plus 2pi sur 3 plus cos de x plus 4pi sur 3 égale cos de x plus cos de A plus B qui me change la formule ديالها هي cos de A fois cos de B moins sinus de A fois sinus de B. إذا هنا هذه غتساوي cos de x fois cos ديال 2pi sur 3 moins sinus de x fois sinus ديال 2pi sur 3 plus نفس الأمر هنا cos de x fois cos ديال 4pi sur 3 moins sinus de x fois sinus ديال 4pi sur 3. 2pi sur 3, il y a 3pi moins pi. Le 2 sur 3, il y a pi
moins pi sur 3. Ou 4pi sur 3 il y a 3pi plus pi le tout sur 3 il y a pi plus pi sur 3. إذا هنا غادي نستعملو لي فورمول اللي شفتو في الترون كومان ديال cos de pi moins x sinus de pi moins x cos ديال pi plus x و sinus ديال pi plus x. بالنسبة لي فورمول اللي فيهم pi moins x لاحظ معايا هنا une mesure de cet angle هو pi moins x. pi moins x cos de x هو هذا cos de pi moins x هو هذا. قلنا une mesure de cet angle هو pi moins x. cos de pi moins x هو هذا. هاد لي دو ديستانس متساويين كما تلاحظوا. إذا تلاحظوا أن الكوس دو إكس تساوي موان الكوس دو بي موان إكس. أو لا نقولوا أن الكوس دو بي موان إكس تساوي موان الكوس دو إكس. كوس دو إكس والكوس ديال بي موان إكس متقابلين. بالنسبة للسينوس سينوس دو إكس هو هذا والسينوس دو بي موان إكس هو هذا. إذا تلاحظوا عندهم نفس السينوس. سينوس دو بي موان إكس تساوي سينوس دو إكس. بالنسبة لي فورمول اللي فيهم بي بلس إكس لاحظ معايا هنا une mesure de cet angle هو x plus pi. Donc une mesure de cet angle هو x plus pi. Le cos de x هو هذا. Le cos de x plus pi هو هذا. إذا تلاحظوا أنهم متقابلين. يعني الكوس دو بي بلس إكس تساوي موان الكوس دو إكس. بالنسبة للسينوس سينوس دو إكس هو هذا والسينوس دو إكس بلس بي هو هذا. إذا حتى هما متقابلين. سينوس دو بي بلس إكس تساوي موان سينوس دو إكس. دابا غادي نرجعو ليكسبرسيون ديالنا cos de x plus cos de x fois le cos ديال 2pi sur 3. قلنا 2pi sur 3 هي pi moins pi sur 3. Le cos ديال pi moins pi sur 3 هي moins le cos de pi sur 3. Moins sinus de x fois sinus de pi moins pi sur 3. Sinus de pi moins pi sur 3 égale sinus de pi sur 3. Plus le cos de x fois le cos de 4pi sur 3. 4pi sur 3 égale pi plus pi sur 3. Le cos de pi plus pi sur 3 il y a moins le cos de pi sur 3. Moins sinus de x fois sinus de 4pi sur 3. Il y a sinus de pi plus pi sur 3. Sinus de pi plus pi sur 3. Il y a moins sinus de pi sur 3. Égale moins sinus de x fois sinus de pi sur 3. غتمشي مع هادي لأن الموا غادي يخرج مع الموا غتولي بليس سينوس دو إكس فوا سينوس دو بي سور 3. إذا غتبقى ليا كوس دو إكس بليس هنا غادي نعمل بموان الكوس دو إكس تبقى ليا كوس دو بي سور 3 بليس كوس دو بي سور 3 هي 2 فوا الكوس دو بي سور 3 égale
cos de x moins cos de x fois 2 cos de p sur 3, il y a 1 sur 2. Cos de x moins cos de x égale 0. Question 2. Soit ABC un triangle, montrez que le cos de A égale sinus de B fois sinus de C moins le cos de B fois le cos de C. On a le cos de A égale تنعرفوا أن مجموع ديال قياسات الزوايا مثلث تتساوي 180 درجة يعني تتساوي P. Le cos de A égale le cos de P moins B plus C égale كما شفنا قبيلة cos de P moins X هو moins le cos de X moins le cos ديال B plus C égale moins le cos de B fois le cos de C moins sinus de B fois sinus de C qui est égal sinus de B fois sinus de C moins le cosinus de B fois le cosinus de C. دابا غادي نشوفو لي فورمول ديال كوس ديال جوج A سينوس ديال جوج A طونجون ديال جوج A. كوسينوس ديال جوج A هي الكوس دو A بلس A إيكال غادي نستعملو هاد لا فورمول كوس دو A فوا الكوس دو A موان سينوس دو A فوا سينوس دو B. عفوا سينوس دو A لأن B هنا هي A إيكال cos au carré de A moins sinus au carré de A. اللي تتساوي أيضا كنعرفو أن الكوس au carré de A plus sinus au carré de A égale 1. Donc le cosinus au carré de A égale 1 moins sinus au carré de A ou sinus au carré de A égale 1 moins cosinus au carré de A. إذن كوسينوس أو كاري دو أ موان سينوس أو كاري دو أ إلا بغيناها بدلالة الكوس دو أ غادي تساوي كوس أو كاري دو أ موان أن موان كوس أو كاري دو أ اللي تتساوي جوج كوس أو كاري دو أ موان زان. وإلا بغيناها بدلالة السينوس غادي تساوي واحد ناقص sinus au carré de A moins sinus au carré de A اللي تتساوي 1 moins 2 fois sinus au carré de A. En résumé, cosinus ديال جوج A تتساوي cosinus au carré de A moins sinus au carré de A تتساوي أيضا جوج cosinus au carré de A moins 1 تتساوي أيضا واحد ناقص جوج سينوس أو كاري دو أ. نشوفو دابا السينوس ديال جوج أ. سينوس ديال جوج أ تتساوي سينوس دو أ بلس أ إيكال غادي نستعملو هاد لا فورمول سينوس دو أ فوا الكوسينوس دو أ بلس كوسينوس دو أ فوا سينوس دو أ اللي تتساوي 2 fois sinus de A fois le cosinus de A. بالنسبة للطونجون ديال جوج A طونجون ديال جوج A هي طونجون ديال A plus A إيكال tangente de A plus tangente de A elle a 1 moins tangente de A fois tangente de A اللي تساوي 2 fois tangente de A, elle a 1 moins tangente au carré de A. عفوا هنا في لا فورمول ديال tangente de A plus B هنا كاينة moins ماشي plus tangente de A plus tangente de B elle a 1 moins tangente de A fois tangente de B.
بالنسبة لا فورمول ديال طونجون ديال جوج أ خصنا نردو البال. خص أ تكون ديفيرون دو بي سور دو بلوس كا بي، و جوج أ حتى هي خصها تكون ديفيرون بي سور دو بلوس كا بي، يعني أن أ خصها تكون ديفيرون إلا قسمنا على جوج، أ خصها تكون ديفيرون بي sur 4 plus k fois pi sur 2. غنشوفو دابا ان exercice. Calculer le cos ديال pi sur 8 et le cos ديال pi sur 12. غادي نستعملو لا فورمول ديال cos ديال جوج أ. قلنا أن الكوس ديال جوج أ تساوي 2 cos au carré de أ moins 1. يعني الكوس au carré de أ تتساوي 1 زائد الكوس ديال جوج أ sur 2. إلا عوضنا أ ب بي sur 8، cos au carré ديال بي sur 8 égale 1 plus le cos ديال 2 fois pi sur 8 sur 2. 2 fois pi sur 8 هي pi sur 4، وبالتالي نقدروا نحسبوا هاد لا كونتيتي. إذا نشوفوا solution. بالنسبة ل 1 on a cos au carré ديال pi sur 8 égale 1 plus le cos 2 fois pi sur 8 هي pi sur 4 sur 2 égale cos ديال pi sur 4 هي racine de 2 sur 2. إذا هادشي هذا غيساوي 1 زائد racine de 2 sur 2 le 2 sur 2 égale 2 ولا هادشي اللي الفوق غيساوي 2 plus racine de 2 sur 2 le tout sur 2 égale 2 plus racine de 2 sur 4. خصنا نعرفو لو سين ديال الكوس دو بي sur 8 باش نعرفو واش الكوس ديال بي sur 8 غتساوي racine ديال 2 plus racine de 2 sur 4 ولا moins racine ديال 2 plus racine de 2 sur 4. Et comme le cos ديال pi sur 8 est supérieur strictement à 0, car pi sur 8 appartient à l'intervalle 0 pi sur 2. Bien sûr, خصنا نخرجو pi sur 2 لأن الكوس ديال pi sur 2 égale 0. Alors, le cos ديال pi sur 8 égale la racine ديال 2 plus racine de 2 sur 4 اللي تتساوي la racine ديال 2 plus racine de 2 sur 2. بالنسبة للكوس ديال بي على 12 نفس الشيء. on a cos au carré ديال pi sur 12 égale 1 plus cos ديال 2 fois pi sur 12 اللي هي pi sur 6 sur 2 égale 1 plus racine de 3 sur 2, le 2 sur 2 égale 2 plus racine de 3 sur 4. Et comme cos ديال pi sur 12 est supérieur strictement à 0, car chez pi sur 12 appartient à l'intervalle 0 pi sur 2. Alors, le cos ديال pi
sur 12 égale la racine de 2 plus racine de 3 sur 4 اللي هي la racine de 2 plus la racine de 3 de 2 sur 2. D'abord, نشوفوا comment transformer un produit en une somme. عندنا هنا les formules اللي شفنا cos ديال a moins b cos de a plus b sinus de a plus b sinus de a moins b. تلاحظوا هنا إلا درنا la somme ديال هاد لي deux formules غنلقاو cos de a moins b plus le cos de a plus b égale sinus de a fois sinus de b غتمشي مع moins sinus de a fois sinus de b غتبقى لينا غير 2 fois le cos de a fois le cos de b. إذا le cos de a fois le cos de b égale إلا جبنا هاد لو 2 لهاد الطرف 1 sur 2 fois le cos de a moins b plus le cos de a plus b. بالنسبة للسينوس دو a fois sinus de b sinus de a fois sinus de b كاين هنا وكاين هنا. إلا تلاحظوا إلا درنا هاد ليغاليتي موان هاد ليغاليتي غنلقاو الكوس دو a moins b moins le cos de a plus b égale cos de a fois le cos de b غتمشي مع الكوس دو a fois le cos de b sinus de a fois sinus de b moins sinus de a fois sinus de b هي 2 fois sinus de a fois sinus de b. إذا sinus de a fois sinus de b égale 1 sur 2 le cos de a moins b moins le cos de a plus b. بالنسبة للسينوس دو a fois الكوسينوس دو b سينوس دو a fois الكوسينوس دو b كاين هنا كاين هنا. إلا درنا لا سوم ديال هاد لي دو زيغاليتي غنلقاو سينوس دو a plus b plus sinus de a moins b égale هادي غتمشي مع هادي غتبقى لينا 2 fois sinus de a fois le cosinus de b. إذا sinus de a fois le cosinus de b égale 1 sur 2 sinus de a plus b plus sinus de a moins b. D'abord, on va un exercice. Exercice numéro 3. Soit x appartient à R, linéarisé. A de x, c'est cos de x fois le cos de juge x. B de x, c'est cos à la puissance 3 de x. C de x, c'est juge fois le cos de 4x fois le cos de 6x. Linéariser une expression. معناه أننا خصنا نردو هاد l'expression على شكل واحد العدد alpha 1 مضروب في cos de x plus alpha 2 في cos ديال جوج x plus alpha 3 في cos ديال 3x etc. plus bêta 1 fois sinus de x plus bêta 2 fois sinus ديال جوج x plus bêta 3 fois sinus 3x etc. تلاحظوا أنه ما خصش يبقى لينا مثلا cos au carré de x cos à la puissance 3 de x etc. ولا sinus au carré de x sinus à la puissance 3 de x etc. خص يبقاو لينا غير cos de x cos ديال جوج x cos 3x cos ديال 4x etc. sinus جوج x sinus جوج x sinus 3x sinus 4x etc. طبعا ماشي ضروري كلهم غادي يبقاو cos دو x cos ديال جوج x cos 3x sinus دو x sinus جوج x sinus 3x etc. ماشي كلهم ضروري يبقاو في ليكسبرسيون. تقدر تكون ليكسبرسيون فيها غير cos دو x cos 3x ولا sinus جوج x sinus 3x. مثلا شفنا أن cos au carré de x égale
1 plus le cos ديال جوج x sur 2 اللي هي 1 sur 2 plus 1 sur 2 fois le cos جوج x. Donc هذه c'est une linéarisation ديال cos au carré de x حيت بقات لينا في l'expression غير الكوس ديال جوج x. نبداو a de x soit x appartient à R. On a a de x égale cos de x fois le cos ديال جوج x. هنا غادي نستعمل les formules اللي شفنا ديال transformer un produit en une somme. شفنا le cos ديال a fois b égale 1 sur 2 cos ديال a moins b plus le cos de a plus b. غادي نابليكيوها هنا égale 1 sur 2 le cos ديال x moins 2x plus le cos ديال x plus 2x égale 1 sur 2 le cos de moins x moins 2x et moins x, le cos de moins x fois le cos de x plus 1 sur 2 le cos ديال 3x. غنشوفو دابا b de x. b de x égale cos à la puissance 3 de x اللي هي cos de x fois le cos au carré de x égale le cos de x, le cos au carré de x il y a 1 plus le cos ديال جوج x sur 2 égale le cos de x plus le cos de x fois le cos ديال جوج x égale 1 sur 2 le cos de x plus 1 sur 2 le cos de x fois le cos de جوج x. وديجا رحنا لينياريزينا le cos de x fois le cos de جوج x. لقينا هو 1 على جوج cos de x plus 1 sur 2 cos ديال 3x. 1 sur 2 le cos de x plus 1 sur 2 le cos ديال 3x égale 1 sur 2 cos de x plus 1 sur 4 cos de x اللي هي 3 sur 4 cos de x plus 1 sur 4 cos ديال 3x. غنشوفو دابا c de x. c de x égale 2 cos ديال 4x fois le cos ديال 6x égale 1 sur 2 le cos ديال 4x ناقص 6x ولا 6x ناقص 4x اللي هي جوج x plus le cos ديال 4x زائد 6x هي 10x. bien sûr 1 sur 2 le cos ديال 10x qui est égal cos ديال جوج x plus le cos ديال 10x. شفنا comment transformer un produit en une somme. دابا غنشوفو العكس comment transformer une somme en un produit. Le cos de A plus le cos de B égale le cos ديال A plus B sur 2 plus A moins B sur 2 plus le cos ديال A plus B sur 2 moins A moins B sur 2. حاول نكتب هاد لا somme على هاد الشكل cos de x plus y plus le cos de x moins y. هذه هي A اللي حسبناها وهذه هي B. دونك عندنا الكوس دو x plus y هذا هو x وهذا هو y cos de x moins y. إذا دابا غادي نستعمل هاد لا فورمول الأولى égale 2 fois le cos de A plus B sur 2 fois le cos de A moins B sur 2. نفس الشيء بالنسبة للكوس دو A moins الكوس دو B.
cos de A moins le cos de B égale cos ديال A plus B sur 2 moins عفوا plus A moins B sur 2 moins le cos A plus B sur 2 moins A moins B sur 2. دابا غادي نستعمل هادي égale 2 fois sinus de A plus B sur 2 fois sinus de A moins B sur 2. بالنسبة للسينوس دو A plus sinus de B غادي نحاول بنفس الطريقة غادي نرد sinus de A plus sinus de B على شكل sinus de x moins y plus sinus de x plus y. إذن هي sinus A plus B sur 2 plus A moins B sur 2 plus sinus A plus B sur 2 moins A moins B sur 2 égale 2 fois sinus A plus B sur 2 fois le cosinus de A moins B sur 2. Sinus de A moins sinus de B égale sinus de A plus sinus de moins B. غنستعمل هاد la formule égale 2 fois sinus de A moins B sur 2 هنا moins B تتلعب الدار ديال B fois le cos ديال A moins B هي A plus B sur 2. هاد les 4 formules تيمكنونا باش نترانسفورميو une somme ولا une différence en un produit كما تلاحظوا. وهاد les 3 formules تيمكنونا باش نترانسفورميو un produit en une somme كما تلاحظوا. دابا غنشوفو un exercice. Exercice numéro 4. Soit x appartient à R, factoriser sinus de x plus 5x. Question 1. Soit x appartient à R. On a sinus de x plus sinus de 5x égale. هنا غادي نستعملو la formule اللي شفنا اللي تتخلينا نترانسفورميو هاد لا somme sinus de A plus sinus de B en un produit اللي هو 2 sinus de A plus B sur 2 fois le cosinus de A moins B sur 2. Un sinus de x plus sinus de 5x égale 2 fois sinus x plus 5x sur 2 fois cosinus ديال x moins 5x sur 2 égale 2 fois sinus x زائد 5x هي 6x 6x على جوج هي 3x fois الكوس ديال x ناقص 5x هي ناقص 4x ناقص 4x على جوج هي ناقص جوج x. كوسينوس ديال ناقص جوج x هو الكوسينوس جوج x لأن الكوس c'est une fonction paire. Question numéro 2. Soit x appartient à R. On a sinus de x plus sinus 3x plus sinus 5x égale. إذا خصنا نوصلو لهاد ليكسبرسيون. هنا تلاحظوا كاين sinus 3x وحنا فاش حسبنا sinus دو x plus sinus دو 5x ظهرت لينا sinus ديال 3x. إذا غادي نسبقو هاد جوج sinus دو x plus sinus دو 5x نستعملو لا كيستيون بريسيدونت égale 2 fois sinus ديال 3x
fois le cosinus ديال جوج x plus sinus 3x égale sinus نعملو بسينوس ديال 3x. هنا عندنا 4 إذا نعملو بربعة. 4 sinus ديال 3x غتبقى لينا هنا 1 sur 2 cos ديال جوج x plus 1 sur 4 égale غادي نكمل هنا égale 4 sinus ديال 3x 1 sur 2 cos ديال جوج x plus 1 sur 2. 1 sur 2 هي الكوس ديال pi sur 3 plus الكوس ديال pi sur 3 égale 4 sinus 3x fois 1 sur 2 cos ديال A plus le cos de B. Cos de A plus le cos de B تساوي 2 fois le cos A plus B sur 2 fois le cos ديال A moins B sur 2. هنا le cos ديال جوج x plus cos ديال pi sur 3 égale 2 fois le cos ديال جوج x plus pi sur 3 le 2 sur 2 fois le cos ديال جوج x moins pi sur 3 le 2 sur 2 égale 4 sinus ديال 3x. Donc هاد 2 غتمشي مع 1 sur 2 بقى لينا الكوس ديال جوج x plus pi sur 3 le 2 sur 2 هي الكوس ديال x plus pi sur 6 fois le cos ديال x moins pi sur 6. عفوا هنا ماشي 2p هنا 2x 2x moins pi sur 3 le 2 sur 2 تتساوي x moins pi sur 6. دابا غنشوفو آخر فقرة في هاد الدرس هي la transformation de l'expression a cos x plus b sinus de x. Soit x, a et b 3 réels tels que le couple AB est différent du couple 0, 0. On a a cos de x plus b sinus de x égale غادي نعملو racine ديال a carré plus b carré غادي تبقى لينا a sur la racine ديال a carré plus b carré cos de x plus b sur la racine ديال a carré plus b carré fois sinus de x. إلا سمينا هاد لو نومبر a وهاد لو نومبر b تنلاحظو أن a au carré plus b au carré égale a au carré sur a au carré plus b au carré plus b au carré sur a au carré plus b au carré égale a au carré plus b au carré sur a au carré plus b au carré اللي تساوي 1. إذن a au carré plus b au carré égale 1. كاينة une proposition qui dit a au carré plus b au carré égale 1 équivaut il existe θ appartient à R tel que a égale cos θ et b égale sinus θ. Donc, il existe θ appartient à R tel que a égale cos de θ يعني a sur racine de a carré plus b carré ولا نكتبو غير a majuscule égale cos θ et b égale sinus θ. D'où l'expression a cos x
plus b sinus x égale racine de a carré plus b carré fois cos de θ cos x plus sinus de θ sinus de x égale racine de a carré plus b carré fois cos θ fois cos x plus sinus θ fois sinus x هي الكوس ديال θ moins x ولا ديال x moins θ. إذا هذه هي لا ميثود باش نترانسفورميو هاد ليكسبرسيون a cos x plus b sin x لهاد ليكسبرسيون. أول مرحلة هي تنعملو بلا غاسين ديال a كاري بلس b كاري، والمرحلة الثانية والمهمة هي خصنا نلقاو تيتا تيل كو هادشي اللي حدا الكوس دو إكس يساوي كوس دو تيتا، وهادشي اللي حدا سينوس دو إكس يساوي سينوس تيتا. ومن بعد غنستنتجو أن a cos دو إكس بلس b sin دو إكس تتساوي racine de a carré plus b carré fois le cos ديال x moins θ. غنشوفو دابا دي زيكزامبل. cos de x plus sinus de x، إذا قلنا تنعملو بلا غاسين ديال a carré plus b carré، هنا a هو واحد و b هو واحد، إذا غادي نعملو بلا غاسين ديال واحد أو كاري بلس واحد أو كاري اللي هي غاسين دو دو. إذا غادي نعملو بلا غاسين دو دو، غتبقى لينا واحد على غاسين دو دو فوا الكوس دو إكس بلس واحد على غاسين دو دو فوا سينوس دو إكس إيغال غاسين دو دو. واحد على غاسين دو دو هي غاسين دو دو سور دو فوا الكوس دو إكس بلس غاسين دو دو سور دو فوا سينوس دو إكس. دابا خصنا نلقاو تيتا تيل كو الكوس ديال تيتا تساوي غاسين دو دو سور دو، سينوس دو تيتا تساوي غاسين دو دو سور دو. طبعا تيتا ناخدوها مثلا هي بي سور كاتر، غاسين دو دو كوس ديال بي سور كاتر فوا الكوس دو إكس بلس sinus de pi sur 4 fois sinus de x اللي تتساوي la racine de 2 fois cos de x moins pi sur 4. نشوفو المثال الثاني. cos de x plus racine de 3 sinus de x، غادي نعملو بلا racine ديال واحد au carré plus la racine de 3 au carré اللي هي la racine ديال 4 اللي هي 2. إذا غادي نعملو ب 2 2 1 sur 2 cos de x plus racine de 3 sinus de x. دابا خصنا نلقاو تيتا تيل كو الكوس ديال تيتا إيغال 1 sur 2 و sinus ديال تيتا إيغال racine de 3 sur 2. ناخدو تيتا هي pi sur 6. cos ديال pi sur 6 هو 1 sur 2 و sinus ديال pi sur 6 هي racine de 3 sur 2. 2 fois cos ديال pi sur 6 fois le cos de x plus sinus de pi sur 6 fois sinus de x égale 2 fois le cos de x moins pi sur 6. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.